Hallo und herzlich willkommen bei Erna, eurer exzellenten Retro-Action. Ich bin der Daniel. Bei uns geht's heute weiter mit Black Mirror 1. Wir haben beim letzten Mal die Räumlichkeiten des Schlosses verlassen und endlich nach Willow Creek gefunden, beziehungsweise jetzt sind wir auch an einer großen Kirche angekommen und haben uns beim letzten Mal in Willow Creek halt ein bisschen umgesehen und auch jetzt hier mit dem Totengräber gesprochen. Jetzt würde ich ganz gerne mal gucken, weil der Totengräber hat uns ja erzählt, dass der Priester nicht da ist. Das heißt, wir werden wahrscheinlich nicht in die Kirche kommen können. Dann würden ich mich jetzt erstmal ein bisschen in der Nähe des Schlosses umgucken, der Kirche umgucken und mal schauen, was es hier so gibt. Vielleicht können wir ja schon noch was entdecken. Lass uns mal kurz gucken. Ich würde das einfach erstmal Richtung Haupteingang gehen, weil hier rechts haben wir beim letzten Mal schon gesehen, kann man nicht weitergehen. Mal gucken, was hier kommt. Oh, zum hinteren Friedhof. Da schauen wir uns doch mal ein bisschen um, was wir hier so haben. Grabsteine, ganz viele natürlich, das ist klar. The names carved in stone are no longer legible. Okay. Oh, Williams Grab. Das sieht doch gut aus. Was haben wir denn hier? Wir haben zwei Krypten, einen Grabstein und ansonsten haben wir erstmal nichts. Das heißt, wir gucken uns erstmal die One Krypta of the links an. crypts of our family. I don't even know who's buried in it. Gut, die Krypta ist also uninteressant. Dann gehen wir mal zur zweiten. Das wird wahrscheinlich das ähnliche Prinzip The sein. tomb of Jeremy Gordon. Oder auch nicht. Aber auch für uns uninteressant. Das ist schon interessanter. Hier brennt noch eine kleine Kerze in Gedenken an William. William will rest in this cold grave forever. I'll find out the whole truth, even if I go through hell for it. Yeah. Ja, der gute William. Also Samuel hat dann doch schon. Okay. Wir haben ja halt schon mehrmals gelernt, dass ein roter Pfeil bei Gegenständen darauf hindeutet, dass wir auf jeden Fall nochmal interagieren können mit ihm. Irgendwann. Ich habe jetzt mal den rechten Mausklick versucht gehabt. Passiert nichts. Wir haben ein großer, unscheinbarer alter Baum in der Mitte eines Platzes. Its So ist er branches are bestimmt stretching over the graves. völlig uninteressant. Okay. Ich würde vorschlagen, wir sprechen jetzt nochmal direkt mit dem Totengräber, weil in der Regel können wir ja mit allen beteiligten Personen auch immer über gewisse Sachen reden, wenn wir was Neues rausgefunden haben. Klassische Point-and-Click-Adventure Tropes halt. Und May I disturb you? hauen wir mal, was er zu sagen hat. Not for long, I've got a lot of work to do. Has Father Frederick returned yet? No, he hasn't. It's a long journey from Winshire. He won't be back until tomorrow. Tomorrow. I'd like. You'd like to go inside the church, but I already told you about Hm. that. Now go. I have to finish this before dusk. Oh, die Glocke. It's 7 o'clock. I should return to the main gate. If Ich wollte es gerade Herman is sagen, true to wir haben his doch einen word, Termin um his 7 man Uhr. will Da be bekommen wir waiting ein there for me. Paket. Dann mal auf nach Black Mirror. Sehr gut. You must be Dr. Herman's man, is that right? I'm not Herman's man. I just work for him from time to time. You're Samuel Gordon, aren't you? I've got something to deliver. Yes. Please give it to me. Yeah, why not? I don't care who you are anyway. I was supposed to give this package to whoever came to this gate at 7. That's when my job is over. Take it so I can go. Hold on a minute. Are you Mark?
Yeah, that's me. Why? Harry said you had worked in our garden. A couple of times. So what? I'd like to ask you about William Gordon. What can you tell me about him? Nothing. I barely knew him. I just worked in the garden. I'm in a hurry. Do you want anything else? No thanks. Good. See you around. Bye. I hope I'll find what I'm looking for. Mark scheint auch maximal genervt von uns zu sein, beziehungsweise von der Aufgabe, die der Doktor ihm gegeben hat. Nichtsdestotrotz schauen wir uns jetzt die Box an und gucken mal, was da drin ist. Ich bin echt gespannt. There's only a watch and a few trinkets in it. Okay. I'll open it. William made a remark of some kind here. Der Ton scheint kaputt zu sein. Ich würde einmal ganz kurz neu starten. Und dann melde ich mich gleich wieder. So, da sind wir wieder. Technischen Probleme sind behoben. Und wir haben uns jetzt mal geguckt. Also, wir haben einmal die goldene Taschenuhr in dem Paket gehabt, Gold pocket sowie watch. ein kleines Beautiful Stück handiwork. Papier. To my forgetful head, the path to the key begins in the library, on my work Das table, kommt mir hidden stark away under bekannt the vor. blue Das haben curtain wir ja of schon mal in der unwritten Bücherei words. gesehen und da wird ja auch darauf verwiesen in dem Schreiben. Dann würde ich sagen, wir haben ja ein neues Ziel und gehen jetzt direkt in die Bücherei und schauen uns das mal an. Vielleicht finden wir da ja was. Wo war die denn noch? Ah ja, die war to the library. Da sind wir schon mal richtig. Dann gehen wir mal direkt rein und gucken uns jetzt mal hier im hinteren Teil den Schreibtisch vielleicht nochmal an. Okay. Und hinten was? There's a Das war jetzt button wirklich under the Zufall. inkwell. Ich habe keine Ahnung, I'll was try passiert to ist. press it. Okay. Ein Geheimeingang. Mhm. Nehmen wir mal die Box. There's a box of some sort. I'll take it. Oh, ich glaube, dass diese Box, genau, die Miniaturplaneten behält, Miniatures of the planets of the solar system, carved from die wir hardwood. wahrscheinlich hier für diesen Globus brauchen. Der ja hier ist. Warte mal, wie komme ich denn hier wieder raus? Ah. Und die werden wir wahrscheinlich hier im Globus einsetzen können. Wenn man nichts tun, dann würde ich aber jetzt einfach mal. Miniatures Das of the ist okay. planets of the solar system, carved from hardwood. Ah, da war was. Okay. Und jetzt können wir ja die Dinger ausprobieren. Okay, da müssen wir mal gucken. Das sind unterschiedliche Planeten und ihre Größe. Hier wird die Sonne sein, das heißt, wir werden tatsächlich das Sonnensystem nachbauen müssen. Und da würde ich sagen, ehe wir hier jetzt ewig rumprobieren, wir können es mal versuchen. Lassen Sie uns mal versuchen, dass wir das einfach mal ausprobieren. Also wie gesagt, ich würde sagen, der Pluto, hier ist der weiteste weg. Pluto ist ja heutzutage offiziell kein
Planet mehr, den Status haben sie ihm ja abgesprochen. Allerdings ist er zu dem damaligen Zeitpunkt noch einer gewesen. Deswegen, aber er war am weitesten von Sonnensystem entfernt. Ich habe damals, habt ihr wahrscheinlich auch, Spiel des Wissens gespielt. Das hat ja immer, also das Spielbrett hat ja quasi unser Sonnensystem dargestellt mit dem Planeten. Und da war der Pluto auch immer am weitesten entfernt. Quasi war mit der letzte Planet, den man besuchen konnte. Jetzt muss ich echt mal gucken. Das würde ich jetzt echt mal schauen. Boah, also ich finde Astronomie sehr interessant, aber ich bin da sehr schlecht drin, also was jetzt Entfernung angeht von der Sonne und also der einzelnen Planeten von der Sonne. Ich würde einmal ganz kurz nachsehen und dann sehen wir uns gleich wieder. So, und damit wieder willkommen zurück. Wir haben das Rätsel jetzt mit Hilfe des Internets tatsächlich gelöst, weil ich hätte jetzt ewig That's probieren it. können. Das wäre genau das gleiche Spiel gewesen wie bei diesem zerrissenen Foto, was ja quasi ein Puzzle war. Das hätte ewig gedauert. Das hätte wirklich ewig gedauert. Und ja, deswegen habe ich das jetzt einfach mal nachgeschlagen. Äh, Wir bekommen jetzt dafür den Schlüssel That und must be können William's jetzt key. auch Williams Arbeitszimmer betreten. Das heißt, wir sind nicht mehr von Victoria abhängig und können uns ganz selbstständig darum kümmern, dass wir jetzt Williams Arbeitszimmer quasi finden. Nicht finden, wir haben es ja schon gefunden, aber betrachten können. Das werden wir jetzt auch direkt tun. Also ich finde, wir haben bis jetzt schon, dadurch, dass ich so ein bisschen gecheatet habe jetzt bei dem Rätsel, ähm, haben wir dann doch schon ein bisschen was erreicht in diesen ersten paar Minuten heute. Und ich finde, im Vergleich zu den restlichen Parts, also der letzte Part war schon ganz gut, aber die Parts davor, da haben wir nicht wirklich sehr viel machen können. Aber, genau, entschuldigt, falscher The Mausklick. key to William's So, study in the was old bedeutet, tower. wir können jetzt das Zimmer betreten, was wir schon die ganze Zeit versuchen zu erreichen. The door can't be opened. I left Tja, William's Samuel, key on the schön, other dass du dich side da of jetzt the door. selber eingesperrt The hast. lock must have gotten stuck. Gut, dann schauen wir uns doch einfach mal an, was wir hier alles haben. Wir haben ein Schachbrett, dann haben wir eine Truhe. Hier ist nochmal eine massive Truhe. Und einen Schreibtisch mit einer Schublade. Sonst haben wir hier vielleicht im Vordergrund noch ein bisschen was. Nein, haben wir nicht. Aber dann würde ich sagen, wir fangen mit diesem Schreibtisch hier an. Weil der hat eine Schublade. Da ist das, glaube ich, relativ übersichtlich. Hat er jetzt reingeguckt? Oder hat er nicht? Ah, jetzt guckt er rein. Ein Buch. This title makes no sense. I'll have a closer look. So. Schauen wir uns mal das Buch an. Oh, There's a small key inside the book. The pages have okay. been cropped so as Ein to hide it. Schlüssel. I'll take it. A little key. It was hidden between the clipped pages of Robert's book.
Okay, ich glaube, das war aber alles, was wir hier in dieser Schublade machen können. Uns das mal an. Pergamente. Pergamente. Hier ist nochmal eine Spieluhr. Okay, die Melodie scheint As though William I've auf jeden Fall heard that bekannt melody vorzukommen. somewhere before. Dann haben wir noch Pergamente. Okay. Lots of scrolls and papers, but none with William's writing. He must have been recording the important notes somewhere. Okay. Der Schlüssel, der wird ja irgendwas hier wahrscheinlich A little machen key. können. It Deswegen was will ich das hidden einfach mal between the ausprobieren. clipped pages of Robert's book. Hier ist nichts. Probieren wir es mal aus. Ja, funktioniert. Schauen wir uns mal die Schublade an. Eine komische Kugel. Ein weiterer Globus. What did William need all this for? Okay. It's cold to the touch. It's strange to the touch. Oh. Ich habe jetzt einfach mal hier ein bisschen rumgeklickt. Und finden noch das A book Tagebuch has von been William. pinned to the Das ist bottom sehr side of gut. the drawer. Das können wir uns mal The direkt diary angucken. of William Gordon. William's diary. Vielleicht finden wir da ja was. Excellent. Genau. Hopefully I'll finally learn Hören wir what uns das mal happened an. that night. March 21st. I'm old. I'm old. I know my time is drawing in, and that is why I want to put some sense into my life before I leave this world. I have contributed my last years to looking for the truth about my family and the blood that runs in my veins. Maybe it is also because of the guilt that I bear in my heart for the fate of my dear James. The fate that I didn't have the courage to change. After all the years spent with the old journals, I know at last what the goal of my search is. I must not lose time. March 23rd. In the chronicle of the manor and the old records in the library, I have learned things that were forgotten and much that is new. I learned that James is not the only one to have lost full control of his mind. Throughout the centuries, several of my blood ancestors have suffered from the same affliction that now curses James. It seems as though it is all somehow correlated, has a perverse purpose of some kind. I traced the family line and learned that every one of those poor souls had been born in the same week, repeating with the period of 2 centuries. Is the madness supposed to be punishment of some sort? A punishment for deeds so horrible that we have not been pardoned, even after 700 years? I am terrified by this idea. It follows me now, day and night. April 5th. I feel something is not right with me. I am weaker from day to day. My age has caught up with me at last. As the chronicle foretells, the way to revealing the truth is through 5 symbolic keys. I don't exactly know what their purpose is, but if they can lead me to the truth, I must obtain them. I have decided to pursue first the ones that have been carried over time far from my manor. Centuries ago, the keys were given to different men of our family for safekeeping, so that they couldn't be used together.
Luckily, I still have my own with me, and obtaining James's key should not be difficult. If only I had known before what I know today, I would not have given it to him. The next one must be in the hands of Marcus himself, according to the records. The fourth one was given to Durham Gordon, the original owner of the remote manor in Wales. I must set off for Wales soon, that is certain. I still do not know where the fifth key is. Its origin eludes me in the many years of the past. When I obtain the other ones, I must find this last one too. April 15th. I have returned from Wales. My searching was futile. It was not easy to get into the family tomb. Unfortunately, I failed to reveal the next fragment of truth, and returned home empty-handed. Not all hope is lost, however. I will focus on the keys that James and Marcus possess. It should not be hard to obtain them. April 21st. I cannot change what has happened in the past of my ancestors, but I hope I can influence the events of the future. The curse that has plagued our family must be of dateless origin. It must stretch into times as distant as those of Marcus and Mordred, the first Gordons. I have decided to start looking for answers at the place where the body of Marcus rests. I know that the tomb is concealed in the dark underground of the parish. Its entrance has long been lost in forgetfulness. No one knows where to begin to look for it. I will set off for the vicarage tonight, April 26th. Whatever it is that is buried underneath Worm Hill, it is not easily within reach. It took me several days before I discovered an extraordinary pedestal with numerous tiny and meticulously shaped stones in the belfry. The whole pedestal is a complex mechanical lock. Surely it will open the way to the church's underground for me. I tried to change the positions of the opposite stones, but it was beyond my will to fully concentrate. I was too tired to attempt to set up the mechanism properly. Before I left for home, I made a drawing of the whole mechanism and returned the stones to their original configuration. Tomorrow I will go to Worm Hill as early as possible. April 27th. Luck was on my side today. I opened the way leading to the tomb of Marcus. Surely, I'm the first one in centuries to have succeeded in doing so. How great was my surprise when I descended into the tomb. There was not a trace of Marcus's grave. Nothing. His body must be hidden somewhere. I hope that the answer lies in the 4 books surrounding the center of the tomb. Shall wisdom be your way? Writes an old text carved in stone. Even after his death, wisdom protects Marcus as it has in his life. I am almost positive that the first answer is map. Despite the darkness, I tried to write down the text from the books, but it was easier to memorize it. I also found an extraordinary, in all probability, a ceremonial object in the shape of a perfect sphere. When I touched it, it was as though whole long centuries breathed on me. An odd feeling. May 7th. I am afraid of this night. I have not slept for 2 days now, and I hear voices. Yes, human voices. There are dozens of them. Their whispering is melting my ears into a sea of horrifying noise. What's happening with me? Am I mad too? No, I repudiate that, now that I am so close to the truth. Also, was wir herausgefunden haben, ist, dass William auf ein unterirdisches Stockwerk unter der Kirche aufmerksam geworden ist, was er gefunden hat. Außerdem benötigt man 5 Schlüssel, um dieses Konstrukt bzw. diesen Aufbau hier anscheinend irgendwie lösen zu können. So habe ich das jetzt verstanden, dass die 5 Schlüssel irgendwie damit in Zusammenhang hängen. Und er weiß um den Aufenthalt von 4 Schlüsseln. Der letzte Schlüssel, den hat er selbst auch noch nicht gefunden.
Okay, das heißt aber, wir haben weiterhin noch ein paar Aufgaben vor uns, beziehungsweise neue Aufgaben. Und ich fürchte aber, wir müssen immer noch gucken, wie wir hier rauskommen. Okay. The black rook is missing. Wo könnte denn... The lid won't move. Und ich habe hier noch was? Was ist das? Okay, gut. Es fehlt eine Schachfigur, das Several heißt, die scrolls wird vielleicht scribbled over irgendwie was with damit zu notes. tun haben. There isn't anything useful on them. Was wir hier finden können. Ja, ich habe den Turm gefunden. Da ist die Turmfigur. So, dann würde ich jetzt aber hier nochmal schauen. Gucken wir uns das nochmal an. Also diese Black Sphere ist wirklich, also soll ja eine perfekte Kugelform sein. Ich das gerade. Das ist ein kleines Messer. Interesting. Ja, das ist natürlich auch eine Maßnahme. So kann man sich auch beschützen. Eine Waffe versteckt als kleiner Schachfigur. So, jetzt würde ich aber hier nochmal gucken. Also, wir kommen hier nicht raus. Ja, gut, die Kiste wird sich nicht öffnen. Mal sehen, was Samuel The jetzt mal lid zu won't dieser Tür move. sagt. Okay. Vielleicht kriegen wir The ja mit door dem... won't move a bit. Aha, okay, gut. Das heißt, wir versuchen mit dem I'll kleinen try to Messer push the latch open. die Tür zu öffnen. Success. I'm feeling so strange. My head. Sir, you're awake at last. Okay. We were starting to worry that something might have happened to you. What happened to you, Samuel? I don't know. All of a sudden, my head started to ache vigorously. I cannot remember anything after that. How did I make it to my room? Bates found you lying unconscious in the attic. Yes, I was going to tidy up there when I saw you lying on the floor. I hurried to get Sir Robert, and then we carried you to your bed so that you could have a rest. I told you, Samuel, that you should take a rest after such a long journey. Perhaps you are right. I have no idea what happened. I vaguely remember having a strange dream, but I cannot figure out what it means. Important thing is that you're all right. Yes, that's true. It would be best for you to sleep for a while. This time, I will follow your advice, Robert. Good. We shall leave you alone then. If it gets worse, come see me. Thank you. Hopefully I will be all right now. Come, Bates. We shall leave Samuel to his rest. Yes, sir. Robert is right. I should take a rest. Tomorrow I'll find out Wir haben more das than erste today. Kapitel geschafft. Herzlichen Glückwunsch. Wir kommen jetzt in Kapitel 2. Und da bin ich mal gespannt, was jetzt passiert. Das ist natürlich schon ein bisschen komisch, dass wir so zusammenbrechen. Und anscheinend Samuels Kopfschmerzen so überhand genommen haben. Okay. I had a terrible dream. In the morning, my thoughts were interrupted by a knock at the door. Sir! Sir! Open up! What's going on, Bates? Open up, sir! I have to tell you something. Hold on, Bates.
I'm there in a moment. What's the matter then? It's horrible, Oh, sir. Henry, our gardener. und wir haben They Henry ja found in him unserem in the Traum garden gesehen, wie pond. er tot Calm down, Bates. im Teich What are you liegt. talking about? They found him dead this morning in the pond. I know what I am saying. I saw his body being dragged out. How did it happen? I have no idea. Detective Collier will tell you that. He has been questioning everyone for quite some time now, and he wants to speak to you too. He did not give any of us a chance to recover from the shock, not even Madam. Where will I find him? He's waiting for you in the common room. We had better go there right away, sir. All right, let's go. Detective Collier. Yes. Samuel Gordon, I presume. I need to speak with you. Mr. Gordon, do you know what happened? Yes, Bates told me everything. Klar. Good. I need to ask you a couple of questions. Shall we begin? Yes. Did you speak with Henry Stanton yesterday? Yes, I only arrived yesterday, but I spoke with him during the day. Oh, you arrived yesterday. Yes, to attend William's funeral. I understand. What did you speak with Stanton about? I don't know exactly. It was a very trivial conversation. Had you known him from before? No, I only knew Mr. Dickens, who was Henry's predecessor. That was before you left the manor. Yes, about 12 years ago. Okay, let's return to your conversation with Stanton yesterday. Did he seem strange to you? Nervous or disturbed? No, nothing like that. He behaved normally. So, you are saying that he seemed normal? Right. I spoke to Morris, your groom, before this interview. He told me that Stanton would often have a bit too much to drink. Yes, I have heard the same. Madame Victoria has also confirmed it. What do you make of it? Well, they found him in the garden pond, tangled up in algae. I don't know yet how he ended up in there, but the most likely explanation is that it was on account of his drunken state. He might have bumped into something, lost his balance, and fallen into the water. Maybe. But don't you think the water would have awakened him? No, exactly the opposite. It was water that caused his death. He fainted, fell into the pond, and the cold water did its thing. Stopped his heart? He wouldn't be the first drunkard to have drowned like this. What's ironic, however, is that it didn't happen in a lake or a river, but in a little bit of water in the back garden. Oh well, no man can choose his death. If there is nothing you need to ask, I won't be keeping you any longer. Thank you. I have all I need for now. Would you please see me out? Certainly. Follow me, Detective. I will now wait for Dr. Herman's report and close this case. Thanks for your time, Gordon. You're welcome, Detective. Okay. Goodbye. Collier wants to close the case. Now that Henry is dead, I've got to find a way to obtain the second part Okay, of that strange object. jetzt um das einfach mal zu rekapitulieren. Wir haben Henrys Tod in unserem Traum gesehen und erfahren dann quasi beim Aufwachen, dass Henry auch tatsächlich in dem kleinen Teich ertrunken ist. Jetzt war der Detective schon da und jetzt deutet halt alles auf Selbstmord hin, beziehungsweise auf einen tragischen Unfall in Verbindung mit Alkohol, wo wir ja wissen, dass Henry einen leichten Hang zu hatte. Ich würde mir jetzt aber trotzdem ganz gerne einfach mal den Ort des Geschehens ansehen, beziehungsweise einfach mal schauen. Der war ja hinten der Ort. Genau, hier ist nämlich, glaube ich, auch. Hier ist Henry gestorben. Müsste ja sein. Also hier ist der Springbrunnen und der kleine. According to both Bates and Collier, Henry's body was tangled up Also in ich finde das algae sehr komisch. when they Sagen wir mal found so. him.
How could he possibly have drowned in this Seht stone? ihr? Something is glittering at the bottom. What could it be? Da ist Fußabdruck. There's a deep footprint in the Okay. mud. It looks quite fresh. Whom does it belong to? Stimmt, wir hatten ihm ja den Auftrag I gegeben, shouldn't dass have wir ihn made sauber Henry machen müssen. clean the Das fountain. Henry. How could I have known that something like that would happen? Ja, dann versucht doch, Something es is zu nehmen. glittering at the bottom. What could it be? The water is Ja, murkier okay, than schade. yesterday. Können wir The hier water irgendwie... is murkier than yesterday. Okay, Something das is heißt, glittering da at wird the bottom. irgendwas sein What auf could dem it Grund be? bis... Grund. Und wir haben jetzt den Fußabdruck gefunden. Okay, das hat uns nicht wirklich viel. Ich würde jetzt einfach nochmal zum Gewächshaus gehen, weil da hat Henry ja gearbeitet und wir haben ja immer noch das Problem, dass Henry in Willow Creek dieses Medaillon wahrscheinlich versetzt hat. Vielleicht finden wir im Gewächshaus nochmal irgendwas, um hören uns nochmal den Grinder an. Ich habe jetzt wieder Blut. Okay, gut. Ja, gut, das ist It's klar. full of rainwater. Das ist It will klar. have to be cleaned before it can be used again. Ein kleiner Tisch. Hier ist nochmal das Bild von Black Mirror. Das haben wir uns ja schon mal angesehen. Sieht wirklich sehr schön aus. Ich habe es leider zu schnell weggeklickt. Wir schauen uns mal den kleinen Tisch. Cans of paint Okay, and a da kann tin man with nichts. brushes lying on it. It's full of dry leaves. Meine Metallbox. Das wird It's wahrscheinlich locked. It's closed, probably Henrys full of whiskey. Henry hid it here so as not to carry it. Notbanker gewesen sein. Die Box lässt sich nicht öffnen. Dann schauen wir uns mal in der Schublade nach. Hier was hinten. Okay. Gardening tools Nee, and small tubes with die Quittung haben wir fertilizer. nirgendwo. I can't see a bill of exchange anywhere. Where could Henry have Okay. put it? Was mit den Samen hier? There is nothing interesting in the drawer. Die sind uninteressant. Seeds of some plants, maybe beans. Okay. Vielleicht sollten wir nochmal mit Morris sprechen. Die beiden waren sich ja nicht wirklich grün, er und Henry. Und vielleicht einfach mal schauen, was er zu dem Ganzen sagt. Vielleicht hat er was zu sagen. Vielleicht auch nicht. Ich weiß es nicht. Aber ich kann mir vorstellen, dass gerade, weil die beiden Figuren haben ja wirklich immer so einen gewissen Kontakt gehabt, wenn man mit ihm gesprochen hat. Ah, okay, gut. Er hat die Sachen in die Scheune Morris gebracht carried the hay wahrscheinlich. sacks away in time before it started to Sprechen rain. wir mal mit ihm. Morris, do you have a moment? Sure. What do you think about what has happened to Henry? It was to be expected. He drank way too much. I guess it had to end like this. It sounds like you Das really hat man don't schon care gemerkt, that it ja. happened. Well, we didn't exactly like each other, but I wish Ah. no ill will to anyone. It was you who found him, right? Yes, I needed something from the back garden, and as I was walking past, I noticed something floating in the fountain.
I went closer to have a look, and he was totally tangled up in the weeds. I could see nothing except his coat. Did you notice anything else? No, I panicked, you see. I ran to the castle to get Bates to go have a look with me. I kept thinking I might have been confused and imagined it. But it really was Henry. What happened next? I rode into the village to get the detective. You know the rest. So, Morris found Henry. Were you in the stable yesterday? Sure I was. Where else would I have been? The lights were not on. Well, maybe I wasn't. Why are you asking? Oh, I can see where you're coming from. You're thinking that maybe what happened to Henry might not have been an accident and that somebody might have helped him into that pond. I may be a drunkard and a saucebox, sir, but I'm no murderer. No one is calling you a murderer, Morris. I was just asking. All right, fair enough, sir. If Madam learns that you are starting to suspect me, I may as well go looking for a new job. There's not much work available in this neighborhood. And besides, who would want to hire a man with one leg that is almost completely lame? I'm not accusing you of anything, Morris. At least not yet. Morris, have you boarded up the old well like I asked you to yesterday? Not yet, sir. I'll do it today. It should have been done yesterday. I'm surprised that Okay, Henry didn't also das fall ist schon into hart. it. Also, Excuse me, sir? You know ich well meine, es how ist I ja klar, meant dass that. Morris und I Henry sich want nicht to see gemocht it haben, aber es secured ist schon today, sehr or you stark can darauf start looking bedacht, for a new irgendwie job. Morris Is that clear? den Unfall in die Sure, Schuhe zu I'll do schieben. it. You needn't shout at me, sir. I Ja, das have merkt er no gerade auch. idea what has gotten Das into ist me. gut. Why did I yell at him like that? I took a look around the fountain. Sir, why would you bother with such a thing? Why not just leave it up to that detective? Well, I can't help suspecting something's wrong about all of this. 2 unfortunate accidents in such a short time? You said it, sir. They are accidents. Henry just got drunk as a stone, and this time his luck ran out. Maybe. But never mind. I have come because of something else. I found a footprint in the mud by the fountain's rim. But that's nothing strange. There must be lots of footprints there. Well, this one is fresh and much deeper than the other ones. The person who left it there must have limped badly or been carrying something very heavy. Are you suggesting it's mine? Well, why couldn't it be yours? It's mostly me who walks around the garden, and the footprint is probably from the morning I found him. Maybe. Sir, I told you I was home the whole evening. I've got no idea what happened that night. How do you know that it was nighttime? If I answer that now, could we stop returning to the subject? We shall see. I heard it from Dr. Herman, and he was speaking with Collier. What else were they talking about? I was not really listening. I just overheard a couple sentences as I was walking by. Can I go now, sir? All right. I'll ask Dr. Herman myself. Maybe I'm suspicious of him unnecessarily, but maybe not. I'll go see Dr. Okay, Herman. also wir and haben find out aber what es he dann knows doch schon ein about bisschen in that die Enge footprint. getrieben. Der druckst jetzt I auch sehr will go stark then. rum, All right, aber sir. ich glaube, am Ende des Tages wird es Morris nicht gewesen sein. Samuel agiert ja hier auch sehr, sehr aggressiv, meiner Meinung nach. Was ich jetzt tatsächlich machen wollen würde, ist, beziehungsweise wir haben ja im Endeffekt eigentlich, müssen wir jetzt mit Dr. Herman sprechen. Schauen wir jetzt mal hier uns noch ein bisschen um. Hier ist nichts. Dr. Herman ist ja quasi in der Stadt wahrscheinlich, beziehungsweise gehe ich davon aus, dass er irgendwo in der Stadt ist. Oh, Victoria. Okay. Ja, da würde ich sagen, ist das jetzt ein guter Zeitpunkt
zu pausieren und beim nächsten Mal wieder da zu sein. Wenn es wieder heißt Black Mirror, dann wünsche ich euch bis dahin eine gute Woche und bleibt gesund. Bis bald.